Am testyn o'r Efengyl nôl Mathew y benod gyntaf, Mathew penod 1 adnod 23. Mathew 1 adnod 23. Wele morwyn a fydd feichiog ac a esgor ar fab a hwy a alwant ei enw ef Emaniwel, yr hyn o'i gyfieithu yw Duw gyda ni. Ar os bu unrhyw adnod sydd angen I bwysleisio mewn byd fel hon, y byd sydd mor gythryblus, yna dyma'r adnod gellir dadle. Mi'n siŵr bod yna lot o adnodau yn y Beibl gellir dweud mae e'n berthnasol I ddisgrifio y sefyllfa I ni ynddi heddi, ond am adnod sydd wir mor berthnasol I fyd sydd mor gythryblus. Mae e'n adnod sydd yn holl bwysig i'r eglwys hefyd. Mae hawdd anghofio yr hyn sydd yn wir ohonom ni fel ei blant, fel Cristnogion. Mae e'n mor hwydd ond yw yn y dyddiau yma I ni ddod i'r man lle ni wedi anghofio y gwirionedd yma fod Duw gyda ni. Bod e'n wir o'i blant, o bob un o'i blant. Beth bynnag y mae'r ymddangosiad yn llanol yn ymddangos fel, ac ym mhob eglwys ffyddlon, chydig sydd bellach sydd yn ffyddlon, a'r mwyafrif llethol ohonyn nhw, yn sicr yn y wlad hon, yn fach iawn ei nifer. Ac mae'n hawdd iawn meddwl nad yw Duw gyda ni. Mae'n hawdd iawn ystyried ein bod ni yn brwydro rhyw frwydr na fedrith ei hennill. Nad yw yn bosib ennill y frwydr, mae e ry anodd. Ac yna I chi'n cofio bod yna adnod fel hon yn wir o'i blant ac o'r eglwys fod Duw gyda ni. Pa mae yna gymaint yn erbyn, cymaint o ddifaterwch, cymaint o ddiffyg diddordeb sydd I ddod i'w dife, mae'n ymdrech, ond diw mae'n ymdrech. O'n i'n dweud ar y ffordd, o'n rhyw flinder wedi dod drostai, ac o'n i'n teimlo fel beth ni eisiau mynd I orwedd lawr ac a gorffwys. A pnawn syl yw'r adeg I wneud na, allech chi ddweud, byddai'r mwyafrif o bobl yn rhoi I trad lan ac yn gorffwys a pnawn di syl. Ac I chi gallu meddwl, wel ie, mae'n hawdd, beth yw'r pwynt? I ni mor fach. Hyd yn oed, pa mae'r pawb wedi troi lan, I ni mor fach, ac I chi meddwl, wel, oes na ddyfodol. Mae'n anodd dychmygu yr Efengyl yn wanach nag yw I heddi. Ac yna chi'n cael eich atgoffa o'r adnod yma. Os I ni'n Gristnogion, ac os I ni'n credu'r peth yma, mae'n dweud, mae Duw gyda ni, Emaniwel, yr hyn o'i gyfeithi yw Duw gyda ni. Beth bynnag yma'r un drwg yn sibrwd, beth bynnag yma'r digylondyd a'r siom, a'r difaterwch, a'r troi cefn, mae dal yr adnod yma'n wir i'r eglwys ac i'r gwir eglwys. Nid i'r eglwys y gyffredinol, dyw e ddim yn wir o'r eglwys bod Duw gyda'r eglwys. Na, nid yw Duw gyda'r eglwys. Mae'r mwyafrif llethol o eglwysi ni ellir dweud na, achos nid ydynt yn credu'r Efengyl. Ond pan mae'r eglwys yn credu'r Efengyl, yna mae Duw gyda ni. Yn atgoffa ni o'r adnod yn Rhufeiniaid 8:31, rhywbeth tebyg. Os yw Duw trosom, pwy a all fod i'n herbyn? Ond nid yw'n debyg I Duw gyda ni. Emaniwel, Duw gyda ni. Ac yna, I chi gallu meddwl, mae mor debyg o ran I naws yr adnod. Os yw Duw trosom, ac mae e trosom ni os yw e gyda ni. Ac os yw Duw trosom ni a mae e gyda ni, yna be mae'n dweud yw, pwy a all fod i'n herbyn? Fe all yr holl fyd fod yn ein herbyn ni, ac mae e. Mae'r holl fyd wedi troi cefn ar Iesu Grist, y gwir Efengyl. Maen nhw wedi troi at rhyw grefydd, ond nid at yr Efengyl. Ac felly gellir dweud, mae'n ymddangos fel bod yr holl fyd yn erbyn. Ond does dim siawns gan y byd. Nid oes gobaith gan rhyw grefydd ffals. Does dim gobaith gan athroniaeth y byd. Does dim gobaith gan gwleidyddiaeth y byd. Does dim gobaith gan crefyddau'r byd yn erbyn yr Efengyl. Pam? Achos y mae Duw yn holl alluog. Ac os yw Duw gyda ni, ac os yw enw'n plaid ni, yna pwy a all fod i'n herbyn. Nawr mae'n eich siglo chi yn diwe? Mae'n eich deffro chi, a mae'n deffro fi, pan o'n i'n meddwl am adnod I bregethu ar sil cyn y Nadolig ac ambell un I ffwrdd, o'n i'n meddwl, fyddwn ni mor fach a sil nesa, os na fi diwygiad wedi dod, fyddwn ni'n llai byth.
Fydd y gynulleidfa mor fach Sul nesaf, ac o'n i'n meddwl, beth yw'r pwynt? Ac o'n i'n meddwl, pwy ydw i ddweud beth yw'r pwynt? Achos os ydw i'n credu Emaniwel, Duw gyda ni, ac os ydw i'n credu os yw Duw gyda ni, ac os yw Duw felly trosom ni, pwy all fod i'n herbyn ni? Yna mae'r amhosib yn bosib. Falle bod yna rhywun sy'n gwrando, sydd erioed wedi clywed yr Efengyl, neu rhywun a fagwyd yng nghlyw'r yr Efengyl, ond wedi hen ymballau ac wedi crwydro ymhell, ac efallai rhywsut yn teimlo effeithiau'r ffaith nad yw Duw gyda nhw. Efallai bod yna rai yn meddwl, nad yw Duw gyda fi. Efallai'n teimlo bod nhw wedi pechu, efallai'n teimlo rhyw wacter, efallai'n teimlo bod nhw wedi troi cefn ar Dduw, ac yn teimlo, i'r byw yn teimlo nad yw Duw gyda nhw. Ond yna, trwy ragluniaethau Duw, yma'r adnod yma i chi. Os felly, gwrandewch ar beth y mae gair Duw yn ei ddweud. Wel, yn gyntaf, hoffwn ni edrych ar angen dyn. Yn ail, a ddewyd Duw, ac yn drydydd, achubiaeth enaid. Wel, yn gyntaf, angen dyn. A hwy alwant ei enw ef Emaniwel, yr hyn o'i gyfieithu yw Duw gyda ni. Nawr, y hyn sydd mor bwysig, reit ar y dechrau, a rhaid i ni ddeall hyn, i'r gwrthwyneb, os yw Duw gyda ni, mae'n amlwg, os nad yw e gyda ni, mae'n broblem, ond oes? A hyn oedd yn gwbl angenrheidiol, heb yr adnod hon, nid oedd a nid oes gobaith. Os nad yw Duw gyda fi yn bersonol, ac os nad yw Duw gyda chi yn bersonol, yna does ganddoch chi ddim gobaith. Mae'n anobeithio. A be mae'r Beibl yn ei ddysgu hyn? Y mae pob un ohono ni wedi cael ein geni heb Dduw. Dyna beth yw'r Beibl, dyna beth mae wedi dysgu ni. Mae Genesis yn dweud wrthyn ni, o'r cychwyn, fe ddaeth pechod i'r byd, ac o'r dechrau un, pan ddaeth pechod i'r byd, o ganlyniad i hynny, mae bob babi bach sy'n cael ei eni, neu ei geni, yn bechadur. Ac yn elyn i Dduw, yn bell o Dduw. Nad yw Duw gyda nhw. Felly, y babi bach mwyaf prydferth yn cael ei eni, a chi gallu gweld, mae hwn yn hyfryd, mae'n wyrth, mae'n hyfryd, ond beth ni'n gallu dweud, nad yw Duw gyda'r heini. Ac wrth i ni dyfu lan fel plant, be ni'n gweld yw, i ni'n bechaduriaid. Dyna yw'r ddysgeidiaeth yn y Beibl. Ac o Genesis mae'n dweud, mae dyna ddaeth pan nath Addag Efa bechu. A dychmygwch, sut fyd oedd e cyn i bechod ddinistrio'r byd, cyn i bechod oed i'r byd. Mae'n beth hyfryd i feddwl, achos chi gallu dychmygu rhyfeddod natur, mae'n rhyfeddol nawr, ond mae'n mor bert i edrych ar natur nawr, ond dychmygwch beth oedd e fel cyn i bechod ddod i'r byd. Am olwg ar fawredd Duw, wrth weld rhyfeddod y greadigaeth. Ac yna, chi gallu meddwl am brydferthwch y byd, a harddwch y byd a'r greadigaeth. A mae'r cyfan yn pwyntio at Dduw, rhyfeddol iawn, sydd wedi creu byd llawn o bethau hyfryd i ni fwynhau, llawn o rhyfeddod natur, llawn o brydferthwch natur, ond fe ddaeth pechod i'r byd. Ac mae'n anhygoel, mae pechod wedi dod, a mae wedi dinistrio gymaint, mae wedi dod â gymaint o bethau. Mae'r llosgfynyddoedd, mae dergrynfeydd yn gallu digwydd, mae'r moroedd yn gallu dod ar draws tiroedd a lladd gymaint. A mae pechod wedi creu gymaint o lanas mewn byd mor brydferth, chwyn yn tyfu, draen ym mhobman. Mae'n anhygoel yn diwedd. Y byd ei hun o ran yr sylwedd o'r byd natur, rhywbeth sydd mor brydferth, ac i chi gallu gweld beth mae pechod wedi wneud, mae mor ddinistriol. Ond yna'n bennaf, i ni'n gweld yng Nghalon Dyn, mae pechod yn ôl Genesis sydd wedi dod a wedi creu problem i ni. Yn fy nghalon ni, i ni'n gweld beth sy'n naturiol i ddyn. Does neb yn gallu dadlen erbyn hwn. Sneb yn gallu cwestiynu'r peth. Trowch yn newyddio ymlaen pnawn yma, heno yma, bore fori, pryd bynnag, a be fyddwch chi'n darllen i ni weld neu glywed, yw hyn, casineb, trais, chwant, cenfigen, gymaint o'r pethau mae pechod wedi achosi.
pechod wedi achosi marwolaeth a salwch ac ymladd a rhyfeloedd. Ond be mae pechod hefyd wedi achosi yw mae wedi achosi dallineb. Na fedrwn ni weld na deall dim am Dduw. Mae'r elfen yma o'r ysbrydol, nad yw Duw gyda ni. Dyna beth sydd wedi digwydd. Ewch chi lawr strydoedd Caerdydd yn y dyddiau nesaf, fe welwch chi nad yw Duw gyda ni fel dinas. Mae'n amlwg i weld. Nid yw presenoldeb Duw i'w deimlo, na'i agosatrwydd i Gaerdydd, yn sicr i Gaerdydd, ac mae wir am bob ardal yng Nghymru, nid yw presenoldeb ar arglwydd i'w deimlo yng Nghaerdydd. Ewch chi lawr stryd, y prif stryd y ddinas heno yma, a neithiwr a noson cyd dros benwythnos ac yn arwain at y Nadolig. Dwi ddim eisiau dychmygu be fydd y fel nos Lun a nos Fawrth. Fydd na bartion di-ri yn digwydd, fydd na ymladd, fydd na feddwi, fydd na anfoesoldeb, fydd na bob math o beth yn digwydd, yn arwain i fyny a ddathlu gen i Iesu Grist, fydd nhw ddim yn ystyried hynny o gwbl. Ac i ni'n gweld, ni fydd presenoldeb, ni fydd Duw gyda ni yng Nghaerdydd dros y dyddiau sy'n dod. Os yw yn aros fel ac y mae e. Ewch chi gapelu ar draws y wlad a gallwn ni bron iawn a dweud beth i chi wneud, i chi ddim yn cyhoeddi'r Efengyl, a bydd rhaid dweud byddwch chi'n mynd mewn a mas o'r oedfa a byddwch chi'n gallu dweud hyn, dydw i ddim wedi teimlo presenoldeb Duw yn yr oedfa, hyd yn oed mewn capel. A byddwch chi'n gallu dweud hyn, i ddweud y gwir, beth maen nhw wedi pregethu yw beth sydd yn gwbl groes i'r Efengyl. Na Duw gyda ni, mae e weld ond yw e. Dyna beth ni wedi weld ers y cwimp. Dyn yn gwrthryfela yn erbyn y gwir, yn erbyn Duw, yn erbyn Iesu Grist. Mae wedi bod dros yr oesoedd. Ac yn i ni weld e heddi a phob dydd. Petai ni'n dilyn unrhyw un person, fe welwn ni hyn yn eglur yn syth, nad ydynt yn adnabod Duw, a nad yw Duw gyda nhw. Hyd yn oed pobl sy'n profesu Cristnogaeth, bydd rhaid gofyn y cwestiwn yma, petawn ni'n dilyn person mor agos a sydd yn bosib dilyn rhywun, a fyddwn ni'n gallu dweud, y mae Duw gyda nhw. Y mae presenoldeb yr arglwydd Iesu Grist gyda'r rhain. Wrth gwrs, fe allan nhw fod yn grefyddol, a bod nhw'n dilyn rhyw fath o Dduw, ond nid yw'r gwir Dduw ganddynt. Mae mor dris, ond mae yna rhyw wacter yna. A fe be byddwn ni'n ei weld yw hyn, yw person yn byw i bywyd ac yn mynd o ddydd i ddydd, o bleser i bleser, a bydd rhaid, peta nhw'n onest, does dim heddwch yn ei calonau, be fydd na ofnau yn ei calonau, ofnau'r bedd, ofnau bywyd, mae ofn byw bob dydd yn anferth, ond yw e? A fydd unrhyw broblem ariannol gen i dalu'r biliau. A fydd na rhyw salwch yn dod ar fy nhawsi, fydd yn golygu problem falle hyd yn oed y peth mwyaf erchyll posib, a chi'n dychmygu pob math o bethau. A mae ofnau bob dydd yn dod ar draws pobl, a mae yna rhyw anobaith. Ac amser yma'r flwyddyn, ond ydyn ni'n gweld un yn ymdrechu yn galed i foddi unrhyw ansicrwydd, unrhyw ofnau, unrhyw amheuon. Deheuant am rhywbeth i roi pwrpas iddynt, i roi rhyw obeth iddynt. Ac felly maen nhw'n ei llenwi i bywydau gyda miri a phartion yn wir. Llawer o'r pethau a wneir yr adeg yma yn dderbyniol, yn hyfryd, yn mwynhau cwmni teulu a ffrindiau, rhoi a derbyn rhoddion. Ond chi'n beth, nid dyma'r pethau hyd yn oed sydd yn mynd i ddelio â phroblem dyn. Hyd yn oed y gorau o'r Nadolig. Anghofiwch y partion a'r anfoesoldeb a'r meddwi a'r pob math o bethau felly. Rowch reini o'r neilltu ac ystyriwch dydd Nadolig, y gorau o dydd Nadolig yn y byd, yn herma'r byd. A nad oes na gweryla cyn diwedd y dydd achos maen nhw wedi meddwi gymaint. Dychmygwch petai pawb yn hapus a wedi cael yr anrhegion maen nhw eisiau a wedi bod gyda'i gilydd a maen nhw wedi mwynhau chwarae a maen nhw wedi mwynhau pob math o bethau. A'r gorau felly, y gorau o'r byd. Dwi'n para'r diwrnod nesaf. A dwi'n para y diwrnod ar ôl ni, ac ar ôl chydig ydych mae'r flwyddyn newydd yn dod. Ac unwaith mae'r flwyddyn newydd yn dod, a mae gwaith yn dod, a mae bywyd yn cario ymlaen. Does dim gobaith, maen nhw wedi boddi yr ansicrwydd am gyfnod, ond mae'r gwacter yn cynyddu, mae'n mynd yn fwy o wacter.
Hyd yn oed, petai rhywun yn dechrau ystyried materi'r yr enaid, i ba le, dyma pa mor dywyll yw e. Petai na rhywun heddi yn ystyried y cwestiwn pwysicaf oll am fater yr enaid a pam y dath Iesu Grist. Ac a yw fe enaid i'n saff. I ble fydden nhw'n mynd? I ni wedi dod bron iawn, mae yna rhyw ryddhad os oes yna mymryn o'r efengil yn cael ei gyfeirio ato rywsyd, a dyna le i ni arni. Pryn yw'r llefydd i chi'n gwybod y gellir clywed yr efengil ac fi na ddoliant mewn parchedig ofn. Pryn yw'r llefydd. Ac i chi'n meddwl, a fydden nhw'n clywed yr efengil yn yr oedfa honno. A fydd yr efengil. Faint o lefydd dros y dyddiau diwethaf yma, mae'r efengil wedi cael ei chyhoeddi'n glir, yn blwmp ac yn blaen, a phresenoldeb yr arglwydd yn llefnwyr lle. Pryn yw'r llefydd. Allen ni bron iawn o dweud hyn, nad yw Duw gyda ni fel cenedl. Dyna fel mae'n edrych, dyna fel mae'n teimlo ar y deg, a chi'n meddwl, ac i ni'n gweld pryn yw'r llefydd, mae yna rambell i le, ond pryn yw'r llefydd. Ac os bysau rwy'n yn dangos diddordeb, i ble fyddech chi'n dweud wrthyn nhw? Fydde rhaid nhw deithio am oriau i gyrraedd rywle ffyddlon i glywed yr efengil am Iesu Grist. Am angen sydd yna. Mae'n angen yn y byd, mae'n angen yng Nghymru, mae'n angen yng Nghaerdydd, mae'n angen yng nghalonau cymaint o bobl lle nad oes gobaith ganddyn nhw, nad oes sicrwydd unrhyw beth ganddyn nhw. Mae yna ofnau bywyd a marwolaeth a maen nhw'n boddi fe amser mae'r flwyddyn. Mae mor drist yn dwi. Nad yw Duw gyda nhw. Ac mae'n meddwl am wynebu tragwyddoldeb heb Dduw. Mae'n meddwl am wynebu dydd heb Dduw yn anferth, ond mae'n meddwl na fyddwn ni'n byw i ddiwedd y dydd ac nad yw Duw gyda ni. Mae'n erchill o beth. Mae'n anferth o beth. Wel, gyda'ch ni symud ymlaen. A ddewyd Duw, dyma'r addewyd. Wele morwyn a fydd feichiog ac esgor ar fab, a hwy alwant ei enw ef Emaniwel. Yr hyn o'i gyfeithi yw Duw gyda ni. Dyma oedd yr addewyd yn Genesis, fe addawodd Duw i ni. Ym mhenodau cyntaf Genesis, mor fuan ar ôl i bechod dod i'r byd, fe ddwedodd Duw wrthyn ni. Mae pechod wedi dod i'r byd, mae wedi dynistrio'r greadigedd, mae wedi dynistrio dyn. Mae wedi peri bod marwolaeth yn dod, mae wedi peri bod chi'n elynio na Duw, mae wedi peri nad ydych chi'n profi presenoldeb Duw, ond mae wedi addo, fe fyddai'n anfon fy mab i ddelio hyn. Dwedodd yn glir wrthyn ni, bydde fe'n neud na. Mae Eseia yn dweud wrthyn ni. Y dyfyniad sydd fan hyn, Eseia 7:14, am hynny'r arglwydd ei hun a ddyrrych wi arwydd, wele, morwyn a fydd feichiog, ac a esgor ar fab, ac a eilw ei enw ef Emaniwel. Am addewyd. Os oes na rhywun sydd yn gwrando, sydd yn profi'r ofnau ar ran sicrwydd, sydd yn dod gan nad yw Duw gyda nhw, yna'r addewyd fan hyn yw Duw gyda ni. Mae'n bosib. Mae'n bosib i chi cael profi Duw gyda chi. A ddawodd Duw y byddai'n dod atom i'n helpu, i'n hachub o'n hargyfwng. Fe ategodd Eseia eto, ymhen chydig o benodau ar ôl y dyfyniad yma hyn, Eseia 9:6. Canes bachgen a aned i ni, mab a roddwyd i ni, a bydd llywodraeth ar ei ysgwydd ef, a gelwyr ei enw ef rhyfeddol, cynghorwr, y Duw cadarn, tad tragwyddoldeb, tywysog tangnefedd. Amenwe. Ni wedi cael yn y benod yma'n barod, ni wedi cael yr enw yn adnod 21 o'r benod yma, yr Iesu. Am enw gafodd yr arglwydd Iesu Grist, a hi a esgor ar fab, a thi a elwi ei enw ef Iesu. Pam? O bleged e fe a wared ei bobl oddi wrth ei pechodau. Maen nhw gyd yn berthnosol. Yn y benod yma, benod cyntaf Mathew, i ni cael yr enw Emaniwel a ni cael yr enw Iesu. Ac am enwau. Mae un yn cyfeirio at y ffaith bod Duw gyda ni, a'r llall yn cyfeirio bod yr Iesu yn mynd i fod yn waredwr. Ei fod yn dod i achub. A mae'r rhaid, mae yna rhyw berthynas, ond oes na mor agos rhwng yr enwau, bydde'r Iesu ddim wedi gallu bod yn waredwr, ond i bai fod wedi dod ato ni a bod e gyda ni. A dyma'r pwrpas, rhaid oedd i fab Duw ddod.
mwyn iddo fod yn waredwr. Rhaid bod gyda ni mwyn bod yn waredwr. Doedd dim ffordd arall. Daeth i fod gyda ni mwyn ein hachub ni am addewid. Nid dod i fod yn esiampl. Nid dod mwyn rhoi stori fach i ni gallu cael y plant i'w actio amser yn Nadolig. Nid dod i ni gallu canu ambell i garo. Nid dyna pam y dath. Fe ddath ei achub enaid o effern, o dragwyddoldeb heb Grist, heb Dduw. A fe ddath fel y dywedwyd y byddai'n dod, i wneud yr hyn y ddawyd y byddai yn ei wneud. Mae'r Esea'n dweud, am ddisgrifiad o enwau Iesu Grist rhyfeddol. Fedrwch chi ddim ffeindio unrhyw un fwy rhyfeddol na Iesu Grist. Darllenwch chi eich llyfrau hanes chi. Does dim un mwy rhyfeddol na Christ. Cynghorwr, y Duw cadarn, o am gadernid sydd, ynde? Mae mor gadarn, tad tragwyddoldeb, yr oedd yr Iesu mae wastad wedi bod, ac fe fydd yn para hyd tragwyddoldeb. Does dim amser pan nad yw'r Iesu wedi bod, tad tragwyddoldeb tywysog, tangnefedd, mae e'n dod a heddwch i ni, am adnodau, am eiriau, i ddisgrifio'r un sydd gyda ni. I ni'n teimlo mor wan, mae rhaid cyfaddef, mae un cywilydd ni bod ni'n teimlo'n wan yn dod i'r oedfa, ond ni'n gwybod y sil yma'n gwybod fe fyddwn ni'n andros o wan, sil nesaf hyd yn oed yn wanach fe tos o'r fod, a fyddwn ni'n teimlo mor isel, ond pa hawl sydd ni'n teimlo mor isel, pan mae'r un sydd gyda ni yn rhyfeddol, yn gynghorwr, yn ddiw cadarn, yn dad tragwyddoldeb, yn dywysog tangnefedd. Am ddirgelwch i Dduw yma i ddod i'n plith. Ac i hwn cael ei eni'n faban. Mewn byd o bechod, byd o gasineb, byd fydden ni wrthod ac sydd dal yn ei wrthod e. Byd a fyddai'n deheu am gyfle i'w laddau. Ac eto yn gwybod hyn fe ddath ei mwyn ni. Ni'n mynd i canu fe heddi, ni wedi canu fe sawl gwaith am garol. Diosgodd Crist ei goron. Oi wir fodd, mwyn coroni seion oi wir fodd, i blygu ben dihalog, o dan y goron ddreiniog, i ddioddef dirmig lludiog, oi wir fodd, dyma pam, codi pen yr eog, oi wir fodd. Dyna ddath Iesu Grist i'w wneud, fe ddath i fod gyda ni mwyn ein hachub ni. Ond dim ond Iesu Grist oedd yn gallu gwneud hyn. Dyma beth oedd yr rhaid oedd fyddo, dyma beth oedd ddawyd, pan nath pechod dod i'r byd, fe nath Duw addo i ni, fe fydd yn anfon ei fab, ac fe fydd yn delio â phechod. Fe fydd yn delio ar elyniaeth yma sydd rhwng ni a Duw, fydd yn delio yn dallineb ni, a'n difaterwch ni, yn chwant ni, yn trais ni, yn cysineb ni, ein balchder ni, yn hunanoldeb ni. Fe fyddai'n anfon fy mab Iesu Grist, ac fe fydd yn dod mwyn codi pen yr eog. Ac fe ddath e. Mae'n wirthiol, mae'n rhyfeddol, ond dyma oedd yr unig ateb, oedd y broblem mor fawr, rhaid oedd i Dduw ddod un plith ni, rhaid oedd fod gyda ni mwyn delio ar broblem. Mae'n broblem anferthol. A rhaid oedd fod yn Dduw. Ni fydd y dyn ar ben ei hun yn gallu gwneud yn rhaid oedd fod yn Dduw ac fel dyn ni'n cynrychioli ni. Gwrandewch ar Philippiau 2 adnod 7. Eithir y fe a'i di brisiodd ei hun, gan gymryd arno agwedd gwas, ac a wnaed mewn cyffelybiaeth dynion. Fe ddath lawr o'r nefoedd. Oi wir fodd. Ac fe ddath ei fod yn gynrychiolydd i ni. Mae 1 Timotheus 3 adnod 16 darllen fel hyn, ac yn ddiddadl. Mawr yw dirgelwch diwioldeb. Duw am ddangosodd yn y cnawd, a gyfiawnhawyd yn yr ysbryd, a welwyd gan yngylion, a bregethwyd i'r cenhedloedd, a gredwyd iddo yn y byd, a gymerwyd i fyny mewn gogoniant. Ond am adnod, mawr yw'r dirgelwch. Mae'n anferthol o beth. Mae'n anodd i ni gallu i ddeall, ni methu i ddeall, ond ni'n gallu plygu ac addoli. Mawr yw dirgelwch diwioldeb, Duw am ddangosodd yn y cnawd. Dyma oedd y ffordd y trefnwyd. Mae'r broblem mor fawr, ond mae'n anferth o broblem, ond fe ddwedodd Duw fe anfonau fy mab Iesu Grist, Duw y tad, Duw y mab a'r Duw yr ysbryd glân, fe ddath Iesu Grist yn Dduw hefyd ac yn ddyn, a fe ddath i'n drigo ar y ddeiar yma
yn ein cnawd ni. Gwrandewch, Carol, fyddwn ni'n canu mewn ychydig. Yr un cyfarwydd clywch li'r nef, ond bennill dwi am I ddarllen yw hyn. Crist, tad tragwyddoldeb yw, a disgleirdeb wyneb Duw. Cadarnior a ddaeth ei hun, gwnaeth ei babell gyda dyn. Ac yna gwrandewch ar hwn, weledd ddiwdod yn y cnawd. Fe ddaeth Iesu Grist yn ddiw yn y cnawd, weledd ddiwdod yn y cnawd. Dwyfol fab I ddyn yn frawd, Duw yn ddyn fenaid gwel Iesu ein Emaniwel. Ond am eiriau, fe ddaeth Duw o'r nefoedd i'r byd yma yn y cnawd. Dwi'n ddim yn gallu deall hwnna, mae'n anhygol I feddwl mewn corff dynol yr oedd y diwdod yn trigo. Fedrwn ni ddim egluro'r peth, fedrwn ni ddim deall y peth, ond ni'n gallu credu'r peth, ni'n gallu plygu mewn rhyfeddod. Ond am gariad, I adael y nefoedd o'i wir fodd, I wisgo ein natur ni o'i wir fodd, ei eni'n wirthiol, I chi erioed wedi ystyried hyn, yr oedd yr enedigeth yma'n wirthiol, rhaid oedd e fod yn wirthiol. Yn sicr mae'n wirth, I ni'n gwybod fod yn wirth. Yr oedd Mair wedi darganfod ei bod yn cario baban. A sut gall hyn fod? Ddim wedi adnabod dyn, ac felly roedd na wirth trwy'r ysbryd glân, fe gafodd hi baban, dwi ddim yn enedigedd naturiol yn yr ystyr yna, fe beichiogwyd hi yn wirthiol. A mae hwnna'n wers yn ei hun, mae'n peri ni blygu ac yn dweud, mae hwn yn fawr, mae hwn yn rhyfeddol, y ganwyd y baban Iesu mewn ffordd gwirthiol. Mae hwnna'n wers sydd angen I ni ryfeddu ato. Ond mae yna fwy o bwysles iddo fe. Roedd hwn yn golygu yr oedd yr Iesu yn bir, o'n i'n gwybod oedd yn bir, ond oedd dim llygredd pechod arno. Yr oedd yr holl beth wedi cael ei gadw o lygredd, nid o dyn yn rhan o'r peth. Fe rhoddwyd y baban yma I Mair, a fe ganwyd ac felly ni lygrwyd gan bechod, ac felly ni'n gweld yn dod o'r nefoedd yn berffaith, yn yr enedigedd yr oedd yn berffaith, pan ganwyd yr oedd yn berffaith, ac yna fel bachgen bach yr oedd yn berffaith, chi'n cofio'r hanesion iddo fe fel bachgen, yn cerdded I ffwrdd o'i rieni, ac yn dysgu'r athrawon fel plentyn. Mae'n anhygol. Yr oedd yn berffaith, yr oedd pob un gair a ddywedodd yn berffaith, yr oedd pob un gweithred a wnaeth yn berffaith, ac yna oedd dod yn ddyn a dechrau weinidogaeth a'i gariad a'i wirthiau fe, a'i athrawiaeth Mae hwn I gyd yn anhygol, ond wrth gwrs, mae I gyd yn pwyntio at un peth. Fe ddaeth Iesu Grist I fynd i'r groes. Dyma oedd yr holl bwrpas, iddo ddod o'i wir fodd. Fe ddaeth mwyn talu'r pris am ein problem ni. Mae broblem gyda ni yn does na. A'r unig ateb i'r broblem I ddod at Grist, achos fe sydd wedi talu'r pris am ein pechod ni. Mae wedi cael ei gosbi ar y groes am ein pechod ni. Mae waed wedi llifo ar y groes oherwydd ein pechod ni. A'r unig ffordd y mae Duw wedi drefnu I ni ddelio am pechod yw I ddod at Grist. Felly dim ond fe oedd yn gallu neud hyn. Dim ond fe oedd yn gallu dod fel dyn, oedd yn gallu byw yn cynrychioli ni, ac dim ond fe oedd yn gallu cadw'r holl bethau rhaid I fe gadw ar gyfraith, bodlon i'r tad, dim ond fe oedd yn gallu neud hyn, dim ond fe oedd yn berffaith, fe anwyd e'n berffaith, a dim ond fe oedd yn gallu diodde'r gosb ar y groes. A dim ond fe oedd yn gallu bodlon i'r tad. Dim syndod bod Eseia I ddisgrifio fe fel rhyfeddol. Cynghorwr, y Duw cadar, tad tragwyddoldeb, tywysog tangnefedd. Dim ond ynddo fe mae modd I bobl cael tangnefedd. Dwi'n weddol sicr, erbyn nawr, fe fydd na bentwr o bobl yn y brif ddinas wedi meddwi'n gaib. A fydden nhw wedi wneud hynny yn barod yn y prynhawn, achos dyn nhw ddim yn gallu ymdopi gyda bywyd. Maen nhw'n chwilio am rhywbeth. A mae'r byd yn dweud, dewch at y fi, ni foddi eich tristwch a'ch amheuon a'ch ofnach chi, dewch at y fi. A mae'r Beibl yn dweud, fe ddaeth Iesu Grist tywysog tangnefedd, mae di dweud, fe rodda I tangnefedd I chi, ond dyn nhw ddim yn ei glywed dyn nhw ddim yn ceisio fe. Ond dyma yw'r ateb, dyma yw'r unig ateb. Wel, I orffen yn drydydd archubiaeth yr enaid. Amen. Emaniwel, Duw gyda ni. Am ddisgrifiad o Grist.
Dyma oedd unig gobaith dyn, dyma yw unig gobaith dyn. Os nad oedd Duw yn ymyrryd, petai Duw ddim wedi ymyrryd, yna anobaith llwyr ydoedd. Ond gan I Dduw ymyrryd, gan iddo anfon ei unig unedig fab i'r byd, a gan i'r Iesu ddod a chyflawni'r cyfan oedd ei hangen, gan iddo fodlon i'r tad, gan iddo ennill iachawdwriaeth, gan iddo dalu'r pris, onid yw'r cyfan yn gweiddi mas un gair, gras yw'r cyfan. I Dduw anfon ei fab, ac I Grist dod o'i wir fodd, at rai fel ni, at ddinas fel Caerdydd. Mae gras yw'r cyfan. Pan bod yr holl ddinas yma wedi hen droi cefn ar Dduw ers dros ganrif. Pryn yw'r dystiolaeth yn y ddinas yma bellach o Grist. Ac os yna gyfeiriad at Grist, pryn yw'r llefydd lle mae'n glir. Ac o'r llefydd mae'n glir, pryn yw'r llefydd lle mae'n glir a mae'n addoliad mewn parchedig ofn. Chydig iawn y llefydd, dim dyna oedd y sefyllfa yng Nghymru ac yn y gwledydd y byd, ond bellach yng Nghymru, pryn yw'r llefydd. Ond gras yw hyn, bod na addewid Emaniwel Duw gyda ni. Gai ofyn, a yw Duw gyda chi? Tybio ni, os rhywun yn ffyddlon, fe fydden nhw'n gofyn y cwestiwn yna, a yw Duw gyda fi? Mae yna rhyw hyder mewn rhyw grefydd ffals, yn does? Wrth gwrs I bod e. Ond o'n I ddylen ni fod trwy'r amser gofyn, o Dduw, dwi am fod yn siŵr fy mod I lawr y trywydd cywir, fy mod I'n dilyn y llwybr iawn. Dwi am fod yn siŵr dy fod gyda mi. A yw Iesu Grist gyda chi? A ydych chi wedi cael profiad o Iesu Grist? A yw wedi dod atoch chi yn bersonol? A ydych chi'n gallu dweud eich bod wedi cael profiad o Grist, ei fod ei gyda chi? Dwi'n ddim yn gofyn I chi, ydych chi wedi cael profiad crefyddol? Ydych chi wedi cael profiad emosiynol? Ydych chi wedi gwneud proffes? Ydych chi'n credu bod yn syniad da I ddilyn Iesu Grist a'i foesau? Mae yna lawer o bobl efengyloedd yn neud yna. Mae nhw wedi penderfynu, dyma sydd o'r ei gymdeithas, yw I berswadio pobl I ddilyn athrawiaeth Grist. Dydyn ni ddim yn hybu hynny. Dydyn ni ddim yn dweud wrthych chi, dilynwch Grist a'i foesau. Dydyn ni ddim wedi dweud hynny. Dyw hwnna ddim yn achub enaid. Mae yna sawl un mewn eglwysi efengyloedd hyd yn oed yn pwyso ar foesau Crist ac ar athrawiaeth Crist, ond dydyn nhw ddim yn pwyso ar Iesu Grist. A Iesu Grist yw popeth I chi. A ydych chi'n gallu dweud bod Duw gyda fi, bod Duw gyda ni, Emaniwel, efo mod I wedi profi ei agosatrwydd, ei fod e wedi dangos I mi fy mhechod, ei fod wedi dangos I mi fy heiddiant, bod mod I'n gwynebu colledigaeth tragwyddol, ond yna mae wedi dangos I mi ei fywyd, ei farwolaeth a'i atgyfodiad. A ydych chi'n gallu dweud bod chi wedi dod trwy ras, trwy waith yr Ysbryd Glân, a droed y groes. A ydych wedi dod ato fe yn bersonol? Yn sicr ni'n gallu dweud fe ddath Duw i'r byd, fe ddath ein byd ni, a fe nath treulio amser ar y ddaear. Ydy, mae hwnna'n wir. Mae'n wir ar y lefel y hynny. Ond rhaid gofyn hyn, a yw wedi cyffwrdd a'ch enaid chi? A yw'r Ysbryd Glân wedi dangos I chi eich pechod? Ac wedi dangos I chi eich angen? Ac I Grist dod i'r byd, o ran eich cyflwr chi, yr hyn sydd rhaid ei ddweud, ydych chi wedi gweld eich bod yn elynion I Grist ac yn erbyn ei efengyl? A oes na adeg chi wedi dod I weld, nad yw Duw gyda fi? Mae'n rhai yn meddwl bod Duw wastad I bod gyda nhw. Ond nid yw hwnna'n wir. Mae Beibl yn dweud, dyw hwnna ddim yn wir, dyw ddim yn bosib. Fe'n ganwyd ni'n bechaduriaid ac yn elynion I Dduw, a doedd e ddim gyda ni. Ond a ydych chi wedi profi adeg yn eich bywyd bod gras Duw, chi ddim yn heiddi fe, ond bod wedi dod ato chi, a nawr y gallwch chi ddweud y mae Crist gyda fi. Am ras. Falle cyn diwedd yr oedfa, fydd na rai fydd yn gallu dweud, fe nath Iesu Grist ddelio gyda fy drygioni, fy anwiredd, mwyn
I mi allu dweud fod Duw gyda fi yn bersonol. Am dristwch pan fod enaid yn dod I gliw yr efengil. Falle plant wedi cael ei magu ar gliw yr efengil, ar aelwyd Gristnogol. A chlywed am ddyfodiad Crist i'r byd, a chlywed am ei enedigedd, a chlywed am ei fywyd, a'i weithredodd, am ei farwolaeth, am ei atgyfodedd. A chlywed Iesu Grist agor ffordd at Dduw, at y nefoedd, mae fe yw'r drws, a chi wedi clywed dychmygwch hyn bod yna rai wedi clywed hyn, ac yna yn ei wrthod ac yn cael drws yn gleb. Sawl un sydd wedi gwneud yna? Maen nhw wedi clywed yr efengil. Maen nhw'n gwybod eu hangen. Maen nhw'n gwybod am y gwacter sydd yn eu colonnau nhw. Maen nhw'n clywed am yr ateb, ac yna maen nhw'n cael drws. A mae yna rhai hyd yn oed wedi troi'r clo a taflu'r allwedd. Dyna'r casineb tuag at Grist. Paid dod ata fi. Ond dyma yw gras yr efengil. Mae'r arglwydd yn dal yn gallu dod. Bron iawn fel bethau yn dod a pigo'r allwedd lan. A dod fe nôl a'i gosod yn eu llawn nhw. A maen nhw'n agor y drws. Wrth gwrs yr arglwydd sy'n agor y drws. Ond mae bron iawn felly yn diwedd na'r darlun. Dyna gras yr efengil. Dyna gras Iesu Grist I rai sydd yn ei wrthod. Falle bod yna rhywun sy'n gwrando wedi gwrthod dro ar ôl tro ac wedi pentyrru peth yn erbyn y drws. A dweud paid dod ata fi. Ond yna trwy ras. A mae'r ysbryd glân di agor y llygaid a dwi'n meddalhau'r galon. Ac o'r diwedd eich bod chi'n teimlo'r pwysau, teimlo'r euogrwydd, ac chi'n clywed am un sydd wedi dod, ac chi falle'n dyheu am I Dduw fod gyda chi. O beth yw'r cyngor? Wel, dewch ato. Achos os ych chi'n teimlo'r awydd I ddod at Grist, dyna'r ffaith I ni'n gwybod yn ôl y Beibl yw Crist sydd wedi roi'r awydd I chi ddod ato. Ac os yw Iesu Grist wedi roi'r awydd I chi ddod ato, yna mae wedi addo na fydd yn eich gwrthod chi. Felly'r cyngor mwyaf amlwg i'w roi yw dewch at Grist. Lle chi ddechrau yn y preseb os ych chi moyn. Drychwch ar ryfeddod y preseb. Duw wedi dod a gwisgo'i natur. O'i wir fodd. Ie, mae hwnna'n rhyfeddol. Ac yna drychwch ar y preseb a meddwl mae hwn yn wirthiol. Fe anwyd hwn yn wirthiol. Ac yna meddyliwch, ond dim dim ond yn wirthiol, mae wedi cael ei enni heb lygredd pechod. Ac yna drychwch ar ei fywyd ac chi'n gweld bod wedi cael ei brofi ni bechodd erioed. A fe gyflawnodd cyfan oedd ei hangen. So dewch at y preseb os chi'n moyn, ond pidwch aros wrth y preseb. Ewch at ddiwedd y daith bron iawn, ewch at y groes, ewch at Bryn Calfaria. Gydrychwch ar ei ddwylo pur ar led, ac iddo wisgo goron o ddraen. Ac wrth I chi ddod, a gofyn y maddau I mi fy mhechod. Delia a fy mhechod. Delia fy anghrediniaeth. Delia ar cyfan. Golcha fi'n wynach na'r eina. Maddau'r cyfan. A chi'n gwybod beth, hyd yn oed chi ddim yn gallu rhoi dem yn geiriau, fe fydd yn cymryd eich euogrwydd chi ac yn ei hoelio arno fe ei hun. A fydd y gwaed fydd yn llifo yn eich golchi chi'n wynach na'r eira. A fydd yn eich gwisgo chi a'i gyfliawnder ef, a'i berffeithrwydd ef, ac yng ngolwg y tad y fyddwch chi'n berffaith yng Nghrist. Am a ddewid, Emaniwel Duw gyda ni. Dyna beth mae'n golygu. Dyna'r addewid, mae'n bosib I chi cael Duw gyda chi, yr arglwydd Iesu Grist. Un a fydd gyda chi wrth droed y groes, ond fydd ei gyda chi wrth I chi godi a byw gweddill eich bywyd ac drwy gydol taith bywyd. Fe fydd ei gyda chi bob cam o'r ffordd, mae di addo bod gyda ni. Tan yr anadl olaf, pan fyddwn ni'n camu dragwyddoldeb, ac yn cael ei weld wyneb yn wyneb, ac yna fydd gyda ni am dragwyddoldeb. Am adnod, am addewid. Fe addawyd cyn i'r Iesu ddod a byddai'n cael ei eni a bydda Duw gyda ni. Ac fe ddath. A'r cyhoeddiad yw dewch at Grist trwy fod yn agos. Wel morwyn a fydd feichiog ac esgor ar fab a hwy alwant ei enw ef Emaniwel. Yr hyn o'i gyfieithu yw Duw gyda ni. Gadewch I ni weddio.
O Dduw, i ni yn diolch i ti am yr arglwydd Iesu Grist. Yn diolch am y ffordd a drefnwyd cyn llunio'r byd. Y byddai'r arglwydd Iesu Grist yn dod i'r byd yma ac yn gwisgo'n cnawd, cael ei eni mwyn iddo farw ac iddo cymryd ein cosb. Tyrd gweithio ni'n plith, bydd ysbryd i'r waith yn agor llygaid yn eidio i weld ei hangen am waredwr. Tyrd bendithio ni nawr, i ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant i'n arglwydd Iesu Grist. Amen.